les 20 éléments qui ralentissent la marche ou qui détruisent la vision d'une église. Bintu bivanta bile biko naendesha kazi ya Mungu pole pole au bile biko naua onyo ya kanisa. Nous devons d'abord comprendre c'est quoi la vision. Tunapasha mbele kuelewa onyo ni nini. Bien-aimé, la vision, Mapendo onyo c'est une révélation de Dieu à un homme inakuwa ufunuo ya Mungu inaingia mu muntu ou à un peuple pour un objectif précis ou pour une tâche lui confiée. La vision, c'est aussi une mission accordée à son peuple ou à son oin. Mapendo onyo inakuwa tena kazi ile Mungu anapatia mpakaliwa wake Ou une direction donnée pour arriver au bon port. au njia yenye kuleta njua kufika pafashi mzuri. Alléluia. Amina. C'est comme quand Dieu parle à Moïse. Ikosa wakati Mungu anamwambia Musa, Il lui dit, j'ai écouté les cris de mon peuple. anamwambia kusema mimi nashikia J'ai malalamiko vu la makelele. souffrance. Mimi naona mateso ya taifa Je suis yangu. descendu pour délivrer. Mimi nashuka njua kubaokoa. Alors je t'envoie. Lakini mimi nakutuma Va, wende délivre mon peuple okoa taifa pour yangu. les ramener à Canaan. Njua kubapeleke mkanana. Là, Dieu donne la mission à Moïse. Pale ni Mungu eko napatia Musa kazi. Et il lui donne la direction. Na eko namupatia njia. Ça s'appelle la vision. Inaitiwa onyo. Alléluia. Amina. Alors la vision, Onyo c'est une pensée de Dieu confiée à un homme ou à un peuple. inakuwa wazo ya Mungu ile iko napatia mtu au ile iko napatia taifa. C'est comme par exemple, Iko sa kwa mfano quand il y a eu multiplicité de péchés sur la terre, wakati mazambi inakuwa ya mingi pa dunia, Dieu s'est repenti dans Genèse 6:6. Mungu anatompola mu Genesi 6. Dieu s'est repenti d'avoir créé l'homme. Mungu anatompola mukumba kwa muntu. Alléluia. Amina. C'est maintenant qu'il ordonna. Njo pale anaruhusu. Alors il planifia plutôt de faire le déluge, de tuer l'humanité. Anatengeneza juu ya kuwa ulimwengu juu ya kuwa dunia. Alors il dit à Noé, Eko namwambia Noa, Noé, Noe, va, wende construis l'arche. jenga kyombo. Alléluia. Amina. Pour que quiconque entendra ta voix Juu kila mtu wote atashika sauti et yako. entrera dans l'arche, Atengia mu kyombo. qu'il soit épargné Atoshewe. du déluge. Atoshe Quand kulufu. le déluge viendra, Wakati lufita kuya. il sera épargné. Ye ashitakufwa. Ça, c'est la pensée que Dieu donne à Noé. Ile inakuwa wazo ile Mungu anapatia Noe. Ça s'appelle la vision. Ile inaitiwa onyo. Donc la vision, Onyo. bien-aimé, vous devez retenir, Apenda mnapasha obamba. c'est une révélation de Dieu. Inakuwa ufunuo ya Mungu. C'est une mission de Dieu. Inakuwa kazi ka C'est Mungu. une pensée de Dieu Inakuwa tena wazo ya Mungu. confiée à un homme Ile Mungu anapatia muntu ou à un peuple au inapatia taifa pour accomplir juu ya kutimiza ou bien pour réaliser un objectif précis. au juu ya kuisha au kutimiza shaba ile balimupa. Vous devez retenir ceci. Mnapasha kubamba hivi. Pour toute église qui se respecte, Jua kanisa yote iko naliheshimia. la mission principale, Kazi munene ce n'est pas de chercher l'argent, aina kutafuta makuta, ce n'est pas de former les serviteurs, aina kufundisha batumishi, ce n'est pas de former les partenaires, aina kufundisha ce bapartenaire, n'est pas non plus de former les musiciens. aina tena ya kufundisha bamizisien. Mais la mission principale, Kwa lakini kazi c'est munene de chercher les âmes inakuwa kutafuta manafsi et les former en des disciples accomplis. na kuifundisha banakuya bamitume bakweneana. Alléluia. Amina. Un musicien ne veut pas dire être un disciple. Mwimbaji anakusema asema kwa mtumu. Parce que tu t'appelles serviteur. Juko netiwa mtumishi. Parce que tu t'appelles fidèle à l'église. Juko netiwa mwaminifu mkanisa. Cela ne veut pas dire que tu es un disciple. Ila isema kusema uko mtumu. Alléluia. Amina. Tu peux être musicien mais sans être disciple. Unaweza kuwa musicien kwa lakini hauna mtume wa Mungu. Alléluia. Amina. Toute église qui se respecte Kanisa yote iko na heshimia. a pour mission, Iko na kazi c'est de gagner les âmes, ya kutafuta manafsi. chercher les âmes, Kutafuta manafsi. les transformer Kuibadilisha. en des disciples. Banakuwa ba mitume. C'est parmi les disciples Inakuwa katikati ya ba mitume. que nous sortons
sortons des serviteurs. ile tutatosha batumishi C'est parmi les disciples inakuwa que mitume nous soutirons des musiciens. ile tunatosha baimbaji. On ne devient pas musicien avant d'être disciple. Hatuwezi kuwa baimbaji kama tuyakuwa mitume. On ne peut pas être serviteur non plus avant d'être disciple. Hatuwezi kuwa batumishi kama tuyakuwa mitume. Église yonse Kanisa yote ujuju nemeka ili kona jeshimia ujumumanya mujumuwen ili nayo kashi yayo kena ou former ba partenaire to aifanye ba partenaire. église katu former benemisambu to Kanisa ifanyake baimbaji. église uju former ba disciple Kanisa iko nafanya ba mitume. baiji Ba mitume aji mutulwa wakati mtu anakuya twani tumu transformer tunamubadilisha ulo mbele. muiji Anakuwa mbele mtume. ushishule mwena misambu Jua anakuwa mwimbaji sasa. ulo muiji Anakuwa mtume. ushishule mwena mujimwanza Anakuwa sasa mtumishi wa Mungu. pinje atujikati tu respecter cho chechi Kama atuyaanza kuheshimia imamu. kibindu jibamo na maluma vule muma église Chwe benye munaona mamamu inakuwa miyuma kanisa. partenaire Partenaire. uchiji payen chita wichi Engari mupakano wa nguvu sana. mwana muji mwanzambi soi-disant Mtumishi wa Mungu tuseme. uchiji chita wichi Na ye engari mupakano. mwena misamu Mwimbaji. uchiji chita wichi Mupakano tushiseme. kibiji bidéranger église leo Chwe benye biko na déranger makanisa leo. jumundonda bimpangenyi. Nane nifata mzuri. C'est ça la vision. Nchwenye ono. La vision de toute une église qui se respecte. Onyo kanisa yote iko na jeshimia. Boba kwebeje ni vision wetu wate tusevejise nchini. Kaba na mluiza sema onyo taseve jiseni Anda nini. munanyi Jibu kusema. vision wetu. Vision yetu. Mission idinzambi muweshe visionnaire wetu apotre ngongolo. Inakuwa kajile Mungu anapatia visionnaire wetu apotre Nkongolo. Mumweshe vision. Anampatia onyo. Mumweshe mission. Anampatia kazi. Mumweshe direction. Anampatia njia. Jiji balombolo pinje kuju comité directeur kuju opinje. Yenye beko naongoza kwa komite directeur kwa sasa. Alléluia. Amina. Ni yeye vision vuba mweshe. Na ile onyo bali mopa. Mwaka yakake ba misu. Kwenda kutafuta manafsi. Kulwa nayi mujisambila. Kwa nayo. Kuyilongesha. Kuifundisha. Wanyi misukayi. Njule manafsi. Yilwa bayiji balelele. Bakwe ba mitume babia Wajiki. kweli. Kunesha. Qui vision. Njo onyo. Alléluia. Amina. Soyez bénis. Mubarikiwe. Regardez. Mwangalieni. Je cherche, frère, venez. Tukukuya. 3 enfants, venez un peu. Batoto batatu Bana na kukuya. shiba sato animalo ai. Ambulu jais mentumulanga kasa kasa. Inapendaka bya mbio mbio. Ewe Huyu. qui visionnaire. Njo mwenye na onyo. Changez là-bas, prenez-moi ici. Ewe Huyu. qui visionnaire. Njo mwenye na onyo. Iman. Nenunda ya nyima. Mwende kumukongo. Même kinzambi. Mi njo Mungu. Même nzambi. Mi Mungu. Njimumo na bwase. Minona kusema Bulaba buju bwendo buye kupi. dunia iko nenda kubaya. Pekatu ya vulu abuloba. Mazambi na kwa ya mingi. Bijibi kengela. Inapendeza. Ngangate mission. Ni bebe kaji. Mpesha. Ni Mwana mujumu wa. mtumishi wangu. Kwa nyinda. Asewende. Kayisha bahabuloba. Okopili bapa dunia. Pinje ungai. Minenda. Yeye ki Moïse. Njo Moizi. Moïse mwena mujumwanyi. Moizi ni mtumishi wangu. Tangile bulaba na bwendo bunyanga. Mangalieni dunia kona Da labita. kasungile bulaba. Wendo koi Da dunia. kayisha. Wendo ubiri. Da kunyichisamba chanyi. Wende na taifa yangu. Chatula mubuyika. Uitoshe Da mbutume. kunachi mukanana. Wende na mkanana. Bajanyi maba. Abe kumkongo. Kichisamba. Njo taifa. Kwa tapinye chisamba kubianza. Bamba sasa taifa kwa mikono. Alléluia. Amina. Atujumu Egypte. Hapa tuko mu Egypt. Koka mukanana. Kule ni Kanana. Amen amen. Amina. Kwa tapinye bantu kubianza. Wabambe sasa kumkono. Da kunabu pinje. Wende nabo mkana. Da kunabu. Wende nabo. Alléluia. Amina. Ukajue ndu ya nabu. Ekonena na kwenda nabo. Ujue nabu ti. Enena nabo tina mkana. Ni mukanana. Na mkana. Chinji muyikila nendachi. Kile mina sumburia naye. Baba chibikile ni vision. Biko naita kusema Donc onyo. ni mumweshe vision. Mina mupacha onyo. Ni mumweshe mission. Mina mupacha kaji. Ni mumweshe Na direction. mupacha njia ya kuendea. Wani umbuka quelque part. Ju atoke fash Ni fulani. bantu kampani. Mubantu fulani. Abatuma quelque part. Ende nabo fash ingine. Alléluia. Amina. Vision mission. Onyo ni kaji. Alléluia. Amina. Et puis vision direction. Na onyo inakuwa tena njia ya kuendea. Kakwene vision. Hakuna onyo. Ajika kui direction to. Kama kuna njia. Donc zambu jwambele Moïse. Mungu anamwambia Musa. Mujimu mwenga kwesha. Kashwe mimi Et nakupa. puis ni mujimu wao. Na ile kashi. Umuleshe mushindo muji ubienzi. Anamuonesha Yinjira wa ye mnamna kwanga na ta. barabara yeye kuendea. Ça s'appelle la vision. Iko naitiwa onyo. On va comprendre. Hein? Munaelewa. Qui mujimu wa église kwa jiki. Jo kasha kanisa kuna isha. Katimba lo
kukeba makutoto. Atukwe kutafuta makuta. Alléluia. Amina. Katwena bala kukeba ba fanatique to. Atukwe kutafuta ba fanatika. Katwena bala kukeba popularité to. Atukwe kutafuta nkunja bantu. Le populisme. Bantu bakupenda nkunja bantu. Alléluia. Amina. On n'est pas venu chercher le populisme. Atukwe kutafuta bantu. Même Miye mu communauté matuka. mu communauté mashiku. Nji populaire. Batu bashonipenda sana. Tumbananga même. Batu bananipenda sana. Retenez ceci. Ubambe nivi. Une vision Onyo vient toujours de Dieu. inatokeaka paka kwa Mungu. Alléluia. Amina. Aucune vision ne vient de l'homme. Hakuna onyo moja inatokeaka kwa Mungu. La vision vient toujours de Dieu. Onyo inatokeaka paka kwa Mungu. Et la vision, Na onyo c'est une propriété privée de Dieu inakuwa kintu kya benye kya Mungu. qui l'a confié à un homme, à son oin ou à son peuple. Ila napatia mtumishi wake mpakaliwa wake au taifa yake. La vision est pour personne. Onyo aina ya muntu. Mais la vision est de Dieu. Lakini onyo ni ya Mungu. Mais que Dieu a confié à un homme ou à un peuple. Lakini ile Mungu anapatia muntu, anapatia taifa. Oh ma vision. Asema onyo yangu. Oh ma vision, vous voyez. Onyo yangu mnaona. Ma vision. Onyo yangu. Non. Hapana. Dans la Bible, Biblia, personne ne sait donner elle-même une véritable vision. Mtu mwenye ashukuritoe mwenye onyo ya kweli. Oh, je dois commencer l'église. Mimi napasha kwanza Oh, kanisa. je dois commencer quelque chose. Napasha kwanza kitu fulani. Non. Hapana. C'est Dieu qui donne. Ni Mungu njoo C'est konaleta. Dieu qui instruit. Ni Mungu njoo konaleta vya kufanya. Alléluia. Amina. Bien-aimés frères et sœurs, Apendo bana kubadada. je parie. Bien-aimés, je doute fort Miko nabisha sana. que toutes ces églises qui se multiplient Ya kusema kanisa yote iko naongezeka hii. soient une vision Ikwe onyo venant de Dieu. ya kutokea kwa Mungu. Je doute fort. Miko nabisha Actuellement, hapo sasa. bon, parce que je connais modéré. Njumi na yo kuongoza. Et d'ailleurs, je suis aussi prophète. Na miko tena nabii. Et d'ailleurs, je sais entonner un cantique. Na mimi na yo tena kutuma mwimbo. Je pars aussi commencer. Na mimi naanza Non, kwanza non, vyangu. non. Hapana. C'est Dieu Ni Mungu. qui doit te parler. Anapasha kusemea Mon serviteur, mtumishi wangu. je te choisis. Mimi nakuchakula. Va, Wende. crée, fais une œuvre Fakash. pour orienter mon peuple Njoo kuongoza taifa yangu. dans un objectif. Mushaba fulani. Alléluia. Amina. Pour orienter mon peuple Njoo kuongoza taifa. et les ramener quelque part. Kabapeleka fashi fulani. Ça, c'est la vision. Ile inakuwa onyo. Mais la plupart Lakini ba font mingi des choses benafaa bintu qui ne viennent pas de Dieu. abitoke kwa Mungu. La plupart Batu ba mingi considèrent beko naona une vision onyo comme leur propriété privée. sa kintu kyabo. Alléluia. Amina. Non. Hapana. La vision est de Dieu. Onyo ni ya C'est Mungu. Dieu qui donne Ni Mungu njoo et naleta. non quelqu'un qui initie. Ana muntu njoo eko naleta. 2. Ya pili. Une vision répond toujours à une question. Onyo inafuatanaka pa na ulizo. Cette question, Ile ulizo c'est celle-ci. inakuwa hii. Pourquoi Dieu m'a-t-il appelé? Njua nini Mungu ananiita? Pourquoi cette église existe-t-elle? Njua nini kanisa ikwako? Quelle est la destination que Dieu nous a montrée? Ni fashikani ya kwendele Mungu anatuambia. Quand vous répondrez à ces questions, Wakati mutajibu kwa hii maulizo, vous allez comprendre c'est quoi la vision. mutaelewa onyo ni nini. Pourquoi Dieu m'a-t-il appelé? Njua nini Mungu ananiita? Serviteur, Atumishi, peuple de Dieu, taifa ya nous Mungu. devons savoir Tunapasha kuyua. pourquoi Dieu nous a appelés. Njua nini Mungu anatuita? Pourquoi cette église doit exister. Njua nini hii kanisa inapasha kuyako? Alléluia. Amina. Ce n'est pas seulement pour venir danser. Haina paka njua kwa kucheza. En même temps, Kwa il malengine faut danser. inapendeza kucheza. Ce n'est pas seulement venir demander l'argent. Haina paka kwa kulomba makuta. En même temps, Kwa on malengine doit demander. tunapasha lomba. Mais Kwa nous lakini devons savoir tunapasha kuyua. pourquoi cette église existe. Njua nini kanisa hii kwako? La vraie mission. Kaasha bya La kweli. mission fondamentale. Kaashi mkubwa. Nous devons répondre à cette question. Tunapasha jibu Pourquoi kwa Dieu maulizo. m'a appelé? Njua nini Mungu Est-ce ananiita? que tu sais pourquoi Dieu t'a appelé? Unaenjua nini Mungu anakuita? Est-ce que tu sais pourquoi cette église existe? Unaenjua nini kanisa hii kwako? Est-ce que tu sais c'est quoi la mission que Dieu vous a confiée? Unaenjua nini ni kashi kanile Mungu ananipatia? Alléluia. Amina. Et puis est-ce que tu sais Na bya kweli unayua où vous êtes, muko wapi? d'où vous venez Munatoka wapi? et
d'où vous allez partir ou arriver. Nani wapi mutenda na mutafika. Alléluia. Amina. Vous devez répondre à cette question. Munapaswa jibu kwa hii maulizo. Et quand vous répondrez, Na wakati mutajibu, vous comprendrez mutaelewa la vraie vision onyo ya bya kweli et la vraie mission de l'église. na kasha bya kweli ya kanisa. Pourquoi Dieu m'a appelé? Jua nini Mungu ananita? Il m'a appelé Ananita pour aller chercher les âmes. jua kwenda tafuta manafsi. Pourquoi cette église existe? Jua nini kanisa iko hapo? L'église existe Kanisa iko hapo pour accueillir juu ya kupokelea les nouveaux croyants baaminifu et les ba sasa transformer. na kubabadilisha. Mtu vukanwai Mtu alikuwa mlevi ulwa anakuya, zambi muzaza Mungu anamuzanza, et puis ushala mwena muju mwanzambi. anabakia mtumishi wake. Alléluia. Amina. Te tutwe twanda muna kuma question. Kama tuko na jibu kuima ulizo, Bien aimé ni tu comprendre mi pour muju mwa église. bapendo tutelewa mzuri Bwachini zambi mumbi. Jua nini Mungu ananita? Bwachini disambile jiju. Jua nini kanisa hii kwako? Zambi muina mutu ambile chini. Mungu mwenyewe anatuambia Tujutumbuka yenyi. tunatoka wapi Tujutuya. na tunaenda wapi. Nenu banda muna kungongo. Kama unajibu hii Ni maulizo, comprendre bim. mutaelewa Ni mzuri. kaba kunu jinga kujumuntu. Abete milandaka kwa Anuka mtu. numona bintu bikebe kwenseka. Kuna mnaanza kuona vitu vinaanza Manto. kufanyika. Hapana. Tujutumbuka yenyi. Tunatoka wapi Tujutuya. na tuko naenda wapi, Nikuka juye netu. na kule unaanza kwenda na shini wapi. Alléluia. Amina. Alléluia. Amina. Une vraie vision Onyo bya doit kweli répondre toujours à ces questions. inapaswa jibu kwa hii maulizo. Pourquoi Dieu m'a-t-il appelé? Jua nini Mungu ananita? Pourquoi cette église existe? Jua nini kanisa iko hapo? Quelle est la destination Anifashi que kalitunesi Dieu kwenda. nous a montré? Mungu anatuonesha. Chers serviteurs, Batumishi wetu. pourquoi Dieu t'a appelé? Jua nini Mungu anakuita? Cher peuple de Dieu, pourquoi Mtaifa ya nous Mungu. existons comme église? Jua nini tuko kwa Et kanisa? c'est quoi la destination que Dieu nous a Na donnée? ni nini njia ile Mungu anatupatia Acclame en honneur de Pika Dieu. mikono juu watukufu ya La Mungu. vision est liée à un objectif. Onyo iko yenye kutokea kushaba. Dieu ne nous donne jamais une vision sans objectif. Mungu hashezi kutupatia onyo bila shaba. Alléluia. Amina. Et tout objectif, Na shaba c'est yote sauver un peuple, inakuwa kuokoa taifa, gagner les âmes. kupata manafsi. C'est tout. Njoo kunesha